Tini Jampuijala RD Block bai khopjak Devchandra Buragya Ashram rwngnogo Dr. Syama Prasad Mukherjee janma jatino twiwi kisasa chubachu panda khlaijakha, logio nograi wngwi manjak phaikha Rabindra Debbarma tei manjakha Purno Pitor Jamatia tei social worker Sibananda Debbarma tei Jampuijala Press Club ni wngwi President Laxman Debbarma, Sachin Koloi, founder Gorongo Seva Ashram ni wngwi manjakha tei joto adongrokbo haino manjak baikha. Jorai kari naitongni sini mangpili o. Thansa wngkheno chwngno phirogwi kwlango. Chini nograi bisingtwi norok kok thaisa thaisa khe teibo swbai sukrubui norok khwnanai tamo bini hai jorao no chwng tini sub divisional level chwng tini hai jorao joto khwlai tongma haino state level tai joto jaga no tini hai jorao no khwlaijagwi tongo. O borom rwmani tai achukma se phano chwng mwnak ni se pohor no chwng belai hamjakkugo. Tei pohor bai no borok no phunukna bagwi lama chugo hwnwi no chwng chati kwthar muchungma bai khe chwng o pandano chwng chengna bagwi chwng thanglaijak. Belai belai khe chwng chini nograi songno chwng hambai rwma rwo tangkhe boni chati kwthar muchungma bisingtwi khe panda mwchangwi tongma bagwi. Hambai, chwng aswk jora chini nogra songni bisingtwi khe. Chini bisingo chwng joto nograno chwng kaisa kaisa khe chwng sinilainai tei bono chwng boni chini nogra chini bwskango achukjak chwng kaisa kaisa khe chwng sinilainai tei bono chwng risa bai bo chwng yasa solaina halainai. Tabuk chini group dance by Gorongo Seva Ashram, norno jorno yapharnai. Bosor tini Hindu Muslim rinai tabukbo thik kotogwi tongo. Abono mwthangna bagwi bo jokhon te a montri tongtwtwino jokhon te nijini bisingono jokhon te bo abono chajakya protibad khaikha, bono Bharat borso a jorao se bono bo montri tongmani yagulo phano bono lokabo chobwi se songno bono hai kheno ottachar torturing khai bo bono bwtharkha. Saboni bagwi bwtharjakha bo? Bharat borso, Bharat borsoni bagwi, Bharat borso saboni bagwi tini sab o Bharat borso tini norok tini achai hwnwi no chwng tini kung chugui tongo. Aboni bagwino bini o langma bo je salangmani adorsho, bujikha de, abono chwng muitu khlaina bagwino tini chwng kuru kuthum khe sara Bharat borso tini joto jagao, bishes kore tini Kolkata o bini kaisa 100 bosor jani ang pogwi thangkha, tini kuchuk kaisa bini murti tini swnamwi tini kendroni minister Amit Shah songrok phainai, aro kaisa tini bini sriti narwkna bagwi Bharat borso joto ni se kotor program tini Kolkata khlaijagwi tongo. Hamya borok. Ang kok no kisa kok narwkma hai khe saglak, norok bai kisa kok share khaima hai khe ang kok no kisa narwkna muchungo. Tamoni bagwi hinkhe norok saimano tini Syama Prasad Mukherjee ni kaisa birthday. Norok nukha na Syama Prasad Mukherjee bai chini mwkhang soda sol, soda sol soilaina bwla na. Hingke tini bohai soila chwng birthday sabono khlaiba. Chwng je nok kaisa hoito buma bupha, buphayung bwta bahanajwk chwng nok kaisa rok se birthday khaio. Norok wana khana Syama Prasad Mukherjee chwng bai soda soila jibono bo nukya. Tai bini birthday no chwng tini oro kuru kuthum khe chwng tini khaina thango. Bo tamo? Norok student rok kisa chinta khaidi. Bini birthday no se chwng khaina thango, chwng no bo soila. Tamo bo wanama singcha kok. Norok saimano Syama Prasad Mukherjee bo jotono borok sai kwlangkha 1901 tini hai o 6 tarik bo chini o Bharat borso ha kotorma o bo kaisa achai langkha Kolkata o. Pradhan Mantri wnglangmani Congress ni Bini amalo bo khoroksa kaisa montri wnglangkha Bharat borsho o. Abo wngwi nai bo se somjota tamo khlaikha, a montri tongtwtwi phano wngthung, bo Bharat borshoni bagwi kaisa chinta khlaikha. Tini o Bharat borsho naidi norok je Kashmir 370 dara hwnwi nai, 370 dara aphuru Kashmir o tongmani bagwi Kashmir o naidi tabuk bo thwi kochok lai tongo. Tamoni bagwi hwnkhe a 370 dara o Kashmir ni borok rok ichha khaikhe borok Bharat borsho bai tongwi mano wngya khe maya. O ain no Congress tongphuru Bharat borsho o chalu khlai tonmani. Kintu sei Sama Prasad